Symai a croeso cynnas i yr Unig Le di Dre. Rhaglen newydd fydd yn darlledu yn wythnosol dros y we ac yn dod â chydig o straeon diddorol i chi o bob cwr o Gymru. Ond yn y rhaglen gyntaf un yma, da ni'n Nghaernarfon. Ian, be da ni'n neud yn Nghaernarfon? Da ni wedi bod o gwmpas y tafarndau yn Gaernarfon, a da ni wedi dod draws llawer i gymeriad difyr iawn os gan i ddeud, yn cynnwys bobl o ryw almenwr efo mwstash arbennig a ryw latfian, ond oedd ti wedi cymryd at hon, oedd beth dwi'n gofio? Oedd hi'n boeth. Oedd hi'n dim boeth? Oedd, gywch chi edrych ymlaen at y clip yna yn y man, ac yn ogystal â hynny wrth gwrs mae gennym ni berfformiad bendigedig gan Lawrence Huxham o'r glasur yna erbyn hyn ym mhob cwr, ym mhob tafarn yng Nghaernarfon. Gwarad o'r brodas. Gwarad o'r brodas efo'i sgwennu unigryw ac efo'i offerynnau unigryw, beth dwi'n gofio. Wan, mi ges ti'r cyfle i wneud cyfweliad efo Lawrence. Sut ddyn ydi o ta? Mae Lawrence jap difyr, hogyn o'r iseldiroedd ydi o, di dysgu Cymraeg, dwi'n dall wedi fam o'n Gymraeg, ond mae gynnu fe ryw ddiddordeb yn cyroddiad, mae'n gwneud gradd o beth dwi'n dall hefyd, ond mae gynnu fe ryw offeryn unigryw o'r enw'r crwth. Welis i roedd ffasiwn beth ar blaen. Ac erbyn dallt, mond 4 yn y wlad yn yr holl byd. Erbyn dallt sy'n chwarae'r offeryn a mond 4 sy'n bodoli. A mae gennym ni berfformiad exclusif i chi gan un o'r 4 hynny ychydig bach nes ymlaen. Felly hynny i edrych ymlaen at. Mae gennym ni'r cyfweliad yna efo Aled, wrth gwrs. Wel, yn cael amser, beth ni'n gael cipolwg ar ryw Rhagflas o beth da ni di weld.